unguThixo uyamangalisa, unguJehova igama lakho uyingcwele. You are the Alpha and Omega. Thixo wethu onamandla, egameni likaYesu sesikhona uNkulunkulu. Emalanga Thixo wethu siyaphinda ukusondela, sisekhoneni bakho egameni likaYesu. Silapha ke Moya Ongcwele, phinda usikhonzise somandla, phinda usikhonzise Thixo wethu egameni likaYesu. Amen. Amen. Ndiyabulisa ke, ndibulisa komama bakhulu abakhona endlini, komama bonke ndibulisa ngokuspecial ke kakhulu umama uDlomo egameni likaYesu. Bonke omama uyotsho emva ndiyabulisa ukonga amaxesha ngegama likaYesu. Siyambulela kakhulu uThixo uba wenzile saphinde sakhona abangcwele ebunyanisweni. Ndiyayithanda le part ithi oyena muntu sikhonzisayo kule ndawo nguMoya Ongcwele. Asiyilandeli nancane iprogram ngoba simamele uThixo uba uthini. Iyakonfirmeka le nto ithethwa ngumama uDlomo apha ebunyanisweni ngokusigida apha kumandi. Kukhona into eyenzekayo, kukhona into eziwayo, kukhona into ezixililikayo. Sikhona abangcwele, haleluya. Kukhona izinto esizawuthi xa sifika ezindlini izinto zingafani. Sizathi xa sifika ezindlini ubomi abuzufana ngokuba khona kwakho kule ndawo. Washayela izandla Yesu. Jesus Christ Lord God Almighty, siyambulela uThixo. Umama uDlomo ngoku ame kule ndawo zininzi ke, because ithimi yethu iyi-one. Zonke ke izinto ezininzi sezinyathela, but ukuzinyathela kwakhe kwathileka nje uba nje basezithethile zonke izinto uMoya Ongcwele phakathi kwethu. Kodwa ebunyanisweni siyambulela uThixo ngalokho bezithethile, ngoba ngoku okwethu kuba siyo-aplaya, siyokwenza ngoba izwi alinamandla xa lingenziwa. Sihleli nabangcwele, haleluya. Kwathileka into ethi kukhe kwalwa amaGibhite nama-Israyeli, haleluya, ekhokelwe nguFaro. Lithi izwi lenkosi, uFaro wakhupha umthetho wokokubana ndiyawabona la ma-Israyeli ingathi anganda. Ngamanye amazwi sizaba sengxakini uba athe anda la ma-Israyeli. Therefore wakhupha abantu abazawuxinezelela okanye bahlukumeze ama-Israyeli. Sihleli kanjani? Haleluya. Lithi izwi lenkosi ngabantu ababethenjiwe. Lithi kuthiwa yayizii-task masters. Umsebenzi wabo babubewenza kakuhle, waqiniseka uFaro uza kwenzeka ukuthi axinezelele ama-Israyeli so that isizwe saka-Israyeli singandi. Sithi khona nabanye kwathileka into ethi ebomini bam, hayi mani, even here in our marriages there are task masters. Sihleli bangcwele ezizele ukuzosihlukumeza nokuthi siluze focus. Hayi, sikhona bangcwele ngoba le beton le siyiphetheyo funeka siyinikezele kwabasemva kwethu. Kukho abantu ababukeleyo nabantu akufuneka bayibambe le beton ilungile. Sihleli bangcwele funeka sipase ibeton. Therefore asisaphileli thina ngoba le nto singene kuyo yekaThixo ngumtshato. Hayi bo, asenjenje emtshatweni. Haleluya. Asenjenje emtshato, sisemtshatweni bantwana. Haleluya. Lithi izwi, masifunde. Hayi bantwana, ndicela sifunde nje kwincwadi yeGenesis chapter 1 verse 27. Uba bendisinako bendikhanga sizifunde zonke, yenze uba ndithathe ngobheka phambili.
Haleluya. Apha ehleli khona kunesimanga ebukhoneni kunenjabu. Jesus, gama lakhe Jesus, Yamasu Jesu ehleli ngelisixhosa apha ehleli kunesimanga ebukhoneni kunenjabulo gama likaJesu Yamasu Genesis chapter 1 verse 27. Yes. Wamdala ke uThixo umuntu, wamenza wangumfuziselo wakhe. Wadala umuntu oyindoda kwakunye nomuntu obhinqileyo. Wabathamsangelisa uThixo wathi, yandani, Yes. inzala yenu ilizalise ilizwe, nilongamele. Ndininika igunya phezu kwentlanzi, iintaka. Ungagqithi sosuyiyeka. Father, this is your word, Lord God Almighty. Izwi lakho lithi uliphefumlele ukuze libe nokuphila kuthi. Nali izwi lakho elinamandla elidiliza intaba elaphula imithi yemisedari. Bawo namandla yaseLibanon. Nkulunkulu wethu ongcwele, libiyeleke Nkosi, lifike litsolile lizinzise ubomi bethu egameni likaYesu. Amen. Amen. Ithi wadala Wamdala ke indoda uThixo umuntu. Yes. wamenza wangumfuziselo Fuselo wakhe. wakhe. Yes. Wadala umuntu oyindoda kwakunye nomuntu obhinqileyo. Yes. Wabathamsangelisa uThixo wathi, Yes. yandani, inzala yenu ilizalise ilizwe. Ngamanye amazwi wabasikelela ngoba umtshato lo yinto esikelelweyo. Original umtshato usikelele. Njeba into kaThixo nje akadalanga nje but wawublessa. Wasogqiba wathetha amazwi wathi yandani. Yiyo le nto ke ngoku uFaro akhupha i-taskmasters ukuthi sivale specifically amadoda. Yenzele into yokubana amadoda zangakwazi asebenze nzima dinwe angakwazi ngoba amadoda nembewu siyawazi. Yes. So that azangakwazi ukukhupha imbewu badinwe wabakhuphela itask abantu abaziwayo uba bayakwazi ukuqinezela. Sikuloo nto bangcwele. Sikoloncinizelo. Uma uDlomo utyhilelwa lo mbono ngexesha lokuphithizela nangexesha lokuhlaseleka nangexesha lokukhutshwa kwe-taskmasters zikhutshelwa umtshato. Sihlele sikhona ebandleni. Jesus sikhona kwi-movement. Ashayi uJesu isandla. Sikwi-movement asikho caweni. Yiyo le nto sithetha yonke into nangoku ndikhulekile ngoba ndikwi-movement akho nto izandivalela. Sihlele abangcwele. Kwakhutshwa ii-taskmasters ukuba zilwe nomtshato. Neva ngoba kwaFaro kwakhutshwa ii-taskmasters bazilwe indoda nomfazi baze bangakwazi uproducer, indoda idinwe basebenze nzima. Sikuloo nto yokokuba abantu emitshatweni badiniwe ngoba bakhutshelwe ii-task masters zomtshato uba zidilize ntoni umtshato. Now sisegumbini elirayithi ke ngoku. Akukhathazeki noba umtshate kanjani. Asisaxoxi loo nto apha. So sesisilapha ngoku singaphakathi. Sihleli nabangcwele bam. Sesiphi ngoku silapha ngoku. Into sizayithetha zezinto bezethwa ngumama uDlomo apha ngaphakathi. Ngoba xa sitshata ubusingle must run outside there. Yes, noba utshate njani ke noba ungene njani. Ndisitsho nje bazalwane bam ukunikopisa nendlela esingena ngayo emitshatweni iyayichaphazela le nto yokuba singabarespecti abayeni bethu. Ichaphazela kakhulu qha asiyikwazi ukuba
sifuna sibe lapha ayinanto siyisebenzelayo sifuna uba lapha phakathi ungena phaya emtshatweni vala icango ngoba into zalapha kwisingines asisifuni apha sihlebona asisebenzi apha yiyo le nto kuthiwa mfazi respect mfazi thoba ngoba ka usingi uyintombi mose siyayazi babom uba ulalane lakho uthini awuphatha akho ukuphatha but sicela uthini uba bangene ngomnyango abantu beze apha bazofumana ipackage yasemtshatweni ngoba le nto sikuyo isikelelo kuThixo original Thixo wayisikelela kwasemaphakathini haleluya mama uZolo ndisengxakini ngoba ininji lento sihle nabangcwele ba ngokusenaxaka mangithathe zininji zimandi zonke zizawusakha sonke inkosi ithikele ithi ke lento wadala indoda ne okay wawela ke phangaphesheya wathi akulungile indoda uba ibe yodwa ne ndizayenzela umncedi andifuni ukuthi idwele much because seyithethiwe andirhale liphinda kakhulu into endethekile umncedi uzonceda akazange uphatha awunothi unomphathi usufuna uqabela ngaphezulu endaweni sihlele asiqabeli ngaphezulu apha sisoloko sisabmitha singaphansi sihlele apho ndiyakhona yinto ethi njengoba mfowethu abantu hey nazi izinto zisiza ukuba usathana kanaxesha unexesha loba ngoba ufuna ubulala isizwe sethu ndifuna siyibambe lo ndawo ufuna ubulala isizwe sethu esisizayo esisingabantwana bethu so that siphile dlakala umtshato so that abantwana bawubone umtshato into engento bangabi namdla womtshato kanti umtshato nangu uchaza umamva umandi manje ungcwele siyayiqonda uba there are things and into ezi-heavy esidibana nazo kodwa kuthiwe thina apha masibaleke kwilane yethu masigcine nto iposition yethu ukuze ezi zinto singasilimazi haleluya ngoba kukhona abantu efuneka sibapasele ibhetoni kukhona isizwe esizayo ngoba ngoku usathana is busy ubulala isizwe sethu yiyo le nto ilist inde nasezikoti haleluya ngoba kuyadivoswa siyayibona la bendisatsho ndisithi xa sowungena apha emtshatweni asiziphili ezanto nditheke nokuba ungene kanjani asisaphili ubuntombi ndifuna uqala yenze size nayo asisaphili ubuntombi apha emtshatweni abuphili ubuntombi emtshatweni awunaphila kabili funeka uphile kayi-1 ube ngumama ndiyayithanda nale athaya yethu namhlanje ngoba isebenza ingqondo yethu sihle loo ngoba ingxaki yethu isibethakala ngendlela esenza ngayo izinto sithatha izinto za-outside sifuna ukuphila ngazo apha ndiyayithanda lapho ithethe mamntoba understand your husband uba ungumntu onjani understande kakuhle ungafuni ukwenza into enziwe next door uba umyena kuthanda ukungaphumi khawuyisebenze loo nto yenze ba-adela mhlawumbi bazawungena egiyeni ndenza umzekelo akayithandi awuthini siyayibona loo nto uyayazi besetshinga uba ubanjwaphi yisebenze loo nto ungamnyanzeli because yintloko yakho le yintloko yam le and intloko yam ngokukaThixo uthe intloko le yi-head of the wife sihle and laa nto xa i-anawunswe nguThixo ilapha egazini lendoda ilapha egazini lendoda laa nto yoba uyakusensa xa une-element yengathi awuthobeli naxa uthatha ii-decisions wedwa ukhawuleza isense kube khona nto ithi iminyaka ilapha egazini lakhe kaloku because wanikwa uleadership sihleli so ayikho nje ilapha kwisystem yakhe haleluya nje babesethi uMamgqomo wathi if nothando olu nathi lulapha kwisystem yethu sikhawuleze siyisense xa kuyi-element anyana engathi asithando siyayibona abantwana so eyona kasathana ayikho ngathi lento yokuhuzuka kwethu yokudisappointeka kwethu but inge-future generation haleluya
ye-pride. Yiyona ngoku le nto imitshato emininzi iphela ngenxa ye-pride. Hayi asinayibalekele. Iphela ngenxa ye-pride nangenxa yokuba saphangela sonke sanemali. Uyayibona le nto kuphangela kwethu sonke asikwazi usubmitha, asikwazi uyogoba. Sifuna uba ngaphezulu kanti ayidalwanga ngolo hlobo. Indoda efuneka ephi? Masenjenje mtshatweni. Haleluya. Indoda efuneka ibe ahead. Sihlelanga uripoti nento encinci ngoba ulumkele le element yoba izaba ngathi wena urespect. Ngoba jonga xa ungayirespect indoda ndiseneminyaka shem ndiyaniphokosela xolo komama bamabakhulu. Xa ungayirespect indoda izifilisha uncomfortable in your presence, in your space. Injani? Siyayivana abantu izifilisha ingekho covered. Akukho mntu appreciateayo, akukho mntu umanga kuyo ezinto besesithethwayo. Sihlele abantu kuthethwa nje nakanjani. So izifilisha indoda uba apha ingathi ndizibethile la. Sihlele abantu apha sizomisela oomama kwiportion yabo. Asizithethe ezodada zawuthethwa ngodada, kodwa sizama ualigna oomama endaweni erayithi uba silumke kuba eyona nto ijongo ezintsana zethu yi-future generation. So apha ke ngoku sizolungisa izinto bangcwele, sizoshulumisa iziseko, ii-foundations zime kakuhle. Sihlele so that umtshato lo ube yile nto uThixo awudale uyiyo uspiritual umtshato. Mama nyanisile uspiritual awuyiyo le nto nawe wabona intle le nto for i-status. Sihlele kodwa ayinjalo bazalwane bam. I-about aba bezayo usathana uyalwa oko kwakusiliwe ngoba kwafika inyoka yafike yabhidisa izinto. Qha uThixo wanenceba waphinde wasibuyisela endaweni kwiportion ngoYesu. Sihlele wasibuyisela izinto esimeni. Yiyo ke le nto izinto zirayithi nangoku ngasime kwiportion erayithi. Haleluya. So ithini ke le nto? Xa umyeni ungamrespect bakhona aba ebekuthathe bazawufike bamrespect abone uba ayini isendlini andikho safe phaye. Haleluya. Aphaya andikho safe. Lo mntu ndihleli naye ingathi uyagqitha akazinzanga, ndibona indlela enza ngayo. No respect. Uyazigqibela, uyazithathela ii-decisions. Sihlele nawe ngee-finances yi-pride zii-finances. Sihlele yenye into enzulu yomtshato leyo. Ifike abantu bakhukhumana bane-pride. Siyayibona la ezinto bezinto kwamamntu ngokunayo imali appreciate lo tata nguye intloko apha funeka kusoloko kuvelele yena liqhele boyena izasinceda loo nto. Sihlele namagcwele ba funeka engaphezulu oko into esiyenzayo mayithi mayimenzani engaphezulu. Sihlele because bengazifinisha esmall. Kaloku jonga laa venkile wayekuthenge kuyo isekhona and zisathengiswa ii-aromat ziwesileyo. Uba yi-aromat ikhona nalaa venkile angayithenga ngaphaya i-aromat xa kucaba apha endlini akafumani respect. Utshilo kumamntu wathi asipromoti loo nto kodwa thina yonke into esiyenzayo mayithi andiyazi uba zakulasi sibe committed because le nto yothetha nje nokwenza nje izinto apha endlini yenza senditshilo ngathi ibe ngathi uyagqitha akakuthembanga noba ithini le nto yalo mntu sizawuqhuba ubomi uyaqhubeka ubomi okanye uzawuphela. Uyayibona because into esenzekayo the way esenza ngayo izinto apha endlini njengoba besetsho that no respect. Uyayibona ikhazi uba lo mntu ingathi uyedlula. Sihlele sezichaphazele umama uDlomo okwakuthanda kwakhomithethe okwakuthanda umyeni wakho uthanda nefamily yakhe all that stuff. Ndisikelelwa ke impilo kaRuth. uRuth
wathi xa ekhuluma kumamazala wakhe akayivumela loo nto because benze isivumelwano, i-agreement. Siyayibona la? So akavumi uba akhulume because intsikelelo yam ilapha kulo myeni wam. Njengoba naye sikelelwe ngam, noma ezam intsikelelo zipha kangangoba ndikwazi uyenza into engayiandosana. Ngoba ndifuna intsikelelo kaThixo because ndiyasabuyitha intsikelelo kathi xa ethethile akufani nothetha komuntu. Izawuba njalo, ndiyasikeleleka, ndiyachaza uba ndibheke eBhayibhile. Uyayibona, ayisikelele indlela yam, ndiye eBhayibhile ndingafumani ingxaki endleleni ngoba nto sikelelekile. Ndiyaseva, ndithe yonke into endiyenzayo ndisabmithile, ndi-undercover. Siyayibona le? Ngoba apha ebesithi umama uzomnceda, uyihelpa yoba esi siphiwe sokulida sivele. Siyayibona le? So wena uzokusebenza, asizangudlala abantwana. Sifuna uphumla thina, asizangophumla, kuyasetyenzwa. Yiyo nale nto utshatayo unikwe i-certificate ungekasebenzi. Kunje bethunana. Siyayibona, uvele unikwe i-certificate kodwa ukwenza nix. Ithethe futhi ngona msebenzi tough. Ngona msebenzi tough. Noma besingenasinikwa ke siqale sisebenze. Ashayele sisizanqa. Besingasusifumana. Uba besingasusinikwa. But ngoku siqale sinikwe i-certificate somtshado. Lonto iyodwa ikhazwa kuzawusebenzwa. Akuzudlala. Sebenze ngeselapha imali osoyithini. Sande sisandla kumane mtshado bazalwane. Oh hallelujah. So masibe ngabantu abaclever nabavigilant. Sikhaleze ukuthi sibe strategic asenza izinto. Usathana simqaphela uphela wamenywa uYesu. Ngoba uYesu uyamenywa. Akuthathwa umuntu apha nokuba ungene kanjani emtshadweni. Kodwa namhlanje sizomema uYesu. Sizomema uYesu. Besike seza apha, seza ngengxaki, seza nge-disappointment, seza ngongabunaxolo. Ngoba nyhana kuqala kukho apha kwakho. Sihlelwe ngoba funeka iqala apha emqolweni. Sihle kuqala kugungqulwe sisiseko ze-disappointment ngoba sisibone singene ezibuyeni engakhange sisiplani. Sihle kangaka kodwa sangena. Kodwa ke namhlanje zigungquliwe. Kanti kwapho kwakhona apho siyakhona sibheke emtshadweni. Asenjeje bathathe. Haleluya. Siyaphi? Siyamtshadweni. Wamena uYesu emtshadweni. Namhlanje sizomemezela uba ungamqhushela uYesu. Ungamqhushela. Ajazi nje uthi umqhushele nje. Umthi nyenge noma ubungene njani akuthathwa kulungiswa ukuhlala kugungqula isiseko lezi zenzeni yoba ide izoba kwesisigaba lemeko kugungqula ezosiseko ilapha lemeko ayithandeki kodwa uYesu angalenza utshintsho. Khawuzela le wayini wathi kuye uYesu, mama uyeke ixesha lam alikafiki. Yes. Waza unina wathi kuzicaka, kwenzeni konke anixelelayo. Kwenzeni konke athe akuxelela. Namhlanje sizoxelelwa. Therefore ithi iBhayibhile kwenzeni konke axelelayo. Inento nomntu ke ngoku. Ewe ngathiwa kwenzeni konke kwathi manje inomntu ngoba umntu uzazi uyawazi umtshado wakhe. Kodwa naku uYesu esiza newayini, come on. Apho ke kwakho imiphanda elithe elithandathu. Yes. Eyayisetyenziswa ngamaJuda kwisiko lawo lokuhlambulula. Umphanda ngamnye wawukhulu kawuba wawungena iilitha ezimalunga nama-90 ukuya kwi-100. uYesu wathi kuzicaka, zalisani imiphanda ngamanzi. Size kulonto. Funeke ngoku kuzaliswe imiphanda ngamanzi. Sizile nezikhulekiso neentonto zonke ezanto zonke mhlawumbi sidanga sazigqiba sizile kodwa wena ufike apha wasithetha zonke sihleli. Kodwa namhlanje uthi uYesu uzalisa nto imiphanda
ngoba ufuna ukuthi uyesu ufuna ukwenza iwayini entshafo lo marriage sihle uyesu is busy apha is busy ufuna ukunika abantu bathi abantu bephuma ngalamnyango baphume nantoni newayini entsha. There is Jesus in this house. Hallelujah. Ungamkhusheka nje uthi inyenge noba ungene kanjani ngoba senditshilo that ezinye izinto ezidilizayo kuba besigene njani iyathetha but akuthathwa umuntu sesilapha ngoku nanku uyesu singamfaka nje as a foundation of our marriages. Sihlele abangcwele bam nansi iwayini entsha egameni kayesu. Cela sibe ngenyawo, cela sibe ngenyawo. Nansi iwayini, nansi iwayini, nansi iwayini, nanku uyesu esiza newayini for your journey, for your children. Hallelujah. For the future generation. Ukuzibukela umtshado omhle ngoba umtshado omhle. Hallelujah. Nansi iwayini. Hallelujah. Cela nje phakathi isandla sakho wamkela iwayini. Hallelujah. Cela nje phakathi isandla sakho wamkela iwayini. Close your eyes. Zandla zethu lift your hands. Nkosi Yesu namhlanje ndiyakwamkela ngena empilweni yami ibe yiwayini eke yafika ekana zonke into zabanzi egameni likayesu. Namhlanje iziseko zobumnyama zonke ziyadilika egameni likayesu waseNazaretha. There is this new one. Nansi iwayini entsha, nansi iwayini entsha, nansi iwayini entsha isiza noyesu. Yesu ngena enhliziyweni yami undizale ngokutsha ndibe sisidalwa esitsha. Tshintsha indlela okwenza ndenze ngokwendlela kaThixo egameni likayesu waseNazaretha. Sikelele mna, sikelele umyeni wam, sikelele abantwana bam, sikelele ifamily yam egameni likayesu waseNazaretha. Zobumnyama zonke ziyadilika egameni likayesu waseNazaretha. There is this new wine. Nansi iwayini entsha, nansi iwayini entsha, nansi iwayini entsha isiza noyesu. Yesu ngena enhliziyweni yami undizale ngokutsha ndibe sisidalwa esitsha. Tshintsha indlela okwenza ndenze ngokwendlela kaThixo egameni likayesu waseNazaretha. Sikelele mna, sikelele umyeni wam, sikelele abantwana bam, sikelele ifamily yam egameni likayesu waseNazaretha. Shaya Yesu zami. Thank you, Lord Jesus.